ZUF na numit marini chupna fazinduna thamlakiba truck driver ani ngarang nungtil khaupungi mafam amada tekta kaiduna thadorakraba matung masagi mayum yourakhre makoi anina mayum yourakpada lekai gi miyam Kurai Social Youth Club amadi driver union gi miyoi singna taramna okhre panbayai driver ani adu Kurai putiba lekai dagi thangzam pal amadi Kurai kongpal chungambam lekai dagi co driver maibam manini makoi ngarang nungtil pung ahum makhairom chaba aduhaida Thadorakhibani hairi makoi ani Khaupum police station ge manung chanba namkaulong part 2 ge mafam dagi rescue tawba ngamkibani driver pal amasung mani thasi ki tarani panda ziri dagi fertilizer singnaba changkibada khulai paiba ZUF ki kadar singna Khaupum bazar manakta ki fakhibani makoi ani bu fajinduna thangkhibagi mayokta ngarang ayukta gi hauna Kurai lambang bazar da miyamna lambi thingba yauna kongjang kaya sangsinkhibani